Toi zedún de asé hás gorí zulum ókkol gorér, ARSOr gunda ókkole, e gunda inor de asé, inolla buli ore de asé, báiyain ókkol abas tulo, hás gorí ore, hondila gorí ekkán añí e de asé, gom lagile loiba, gom no lagile no loiba. Fura Rohingyar group bat ókkolor maze, fura Rohingyar social media ókkol asé de ítarare de asé aros goijjum añí. Hás gorí hotá iín tuli dóribolla. Zedún de asé hókkor abasor uore de asé mediar uore ham gorédde báiyain ókkol, ARSOr hélaf ókkol de asé báiyain ókkole abas ókkol tuli aiyédde, hás gorí de asé Toi Gen Z lóti loiyóre hás gorí oinno oinno de asé báiyain ókkole de asé refugee camp ottún abas ókkol tuli aiyédde dehá zar, inore bon goríbolla buli ei munafekor dol ibaye de asé hás gorí ARSOr dol ziba munafekor dol asé, ibaye hás gorí ekkán de asé fottí zonor de asé itar abas iín keéngorí bon goríbo báiyain ókkol, hás gorí de asé report mari do. Report maro, ibar maze report maro, baade de asé hás gorí itar tuáñra sai sai de asé, itar ar tuáñra sai sai ekkán ekkán fára center loiba, noóile de asé ekkán furoin loiba, furoin loi itar video ibar maze de asé, itar photo maze de asé, tinnó sairgúa dóre bari di diyóre, hás goríyore, iyóre de asé, zedún fura Ruáingga ókkol asó, beggún uggúa uggúa video bair goró báiyain ókkol, hás goríyore, iyóre itarar hélaf loiyóre, buijjó né báiyain? Toi fottí din, fottí din de asé, maiyafuain fonzotiyóre, ulenda goijjé de, hotá iyanor maze ite hotá hoi aiccé de no, uggúa añárar boinore de asé, hás gorí ARSAlla buli hotá tuille, ARSAlla or mukabela goijjé de iyanolla, e nafakor group ibálla buli ore, nafakor fuain, doiyosor fuain, januaror fuain, ain háiwanor fuain, itara zedún de asé, itarar háiwane zonom diye hoito mone hoór, zedún de asé ARSAr maze cámil óiye óibo. Iín de asé iín gom maincór fuziyain no, iín de asé háiwanor zonom ókkol, háiwanor zonom jahel ókkole, iíne hono kessú no buzé. Te ótolla buli bab báiyain ókkol onora de asé, añí de asé ki, ei video ibá loi clip iyan loi de asé, agagura lamba óile onora fúni zaiba. Toi zeddúr faro eddúr share goríyore, hás gorí fura zedún. Toi añí ar ei mediar báiyaindóre de asé, zedún báiyain ókkole abas tuli farodde asé, toi tuáñra abas iín no tulor. Hás gorí ziín de asé báiyain ókkole tulédde asé, ítarare beci cúkuriya, no tulédde ítarare de asé hás goríyore, iyóre de asé ítara maiyailla buli hoiyum, maiyailla de asé media iín hoó foribó ítarare, izara media hoó foribó báiyain ókkol, ítara de asé endila munafek ókkol, munafekor dol ibár de asé abas ókkol, hélaf ókkol tuli kiyá no farer. Ar zedún de asé onora zetara uggúa uggúa video ókkol banaiyóre fura Facebook loi loiyóre zedún Twitter ókkol asé, YouTube, hás gorí group bat zeto dhoilla asé, iínor maze tuáñra fura duniyair maze supply goró, tinnó tinnó jáñçar bari mari mari ore báiyain ókkol, e jáñça ók, furoin ók, center ók, tinná rasta dahái di onoráttu ziyán loiyóre, iyóre de asé video banaité mone hoó, onorár siyara mubarek dahá no foribó, ei de asé itar ar tuáñra iyán loiyóre baade de asé itar tuáñrar maze tinnó bari diba, ya baade de asé endilla gorí fottí zone video ókkol de asé fura duniyair maze supply goró báiyain ókkol, baade de asé ARSO, ei de asé hás goríyore criminal, baade terrorist group buli hoiyóre, baade de asé endilla gorí, ori de asé fottí groupor headline or maze, ei de asé fottí videor headline or maze lekí diba, ar kafi ói zaiboi. Iyán de asé ekká mukabela de asé, onorare de asé rasta dahái dir, fottí zone de asé rasta iyán lo sai báiyain ókkol, itarattu corom háiya, e nafakor fuain, e munafekor fuain, doiyosor fuain, e munafekor dol ibáttu de asé, zedún de asé, iín nazayez, zanar fuain, iín hoito mone hoódde iín zanar fuain, iín de asé nakabel maincór fuain, iín munafekor fuain, e doiyosor fuain, iínore de asé, itarar mukabela hondila goríyore, itaralla mukabela gorédde doiyosor fuain, itarattu háiya corom nái, añí ar dhíka hotá hoilde iyán. Góror baár decór maze, baár decólla báiyain ókkol, abas ókkol tula foribó, musolman deci hísafe añárattu fet fura foribó de dua gorón. Ar de asé fottí din hóbor de asé hás gorí Iranor hóbor, Amerikar hóbor, baade Lebanonor hóbor, fura hon decót ki ódde, hon Arobot ki ódde, buijjó né? Alor duarot ki ódde, tui de asé endilla endilla hálot ókkol, itara de asé endilla hóbor ókkol tule, Rohingyar hóbor óre tuli no dóre, Rohingyar hóbor ókkol mumikká tuli no aner, ziín de asé, asé muima, uma de asé media ókkol asé, itarare hoó zadde, onora ei hás gorí zudi tuáñra sóiyi muima ódde óile, buijjó né? Sóiyi zudi izara media ódde óile, e Rohingyar abas ókkol, Rohingyar dinottú dine, baade ar Mogor hóbor ókkol hondila gorí óre tule so, Moge Rohingyar hóbor endila gorí, tullíl de asé né, begairot ókkol, hé? Begairot ókkol, háiya córom nái fán goríyoré de asé, engoríyoré Mogor hóbor, nana kisímor hóbor ókkol, ókkol baiththá baiththá ziyán óiye yían eddúror mazé baiththá goríyoré headline diyoré buzóna. Óna, añárattún de asé, hás gorí ei de asé, terrorist dunúa moille añárattú honó giya nái. Te honó pablike añárálla bóli endilla abas tuillé de, añáráre maijjé de, dóijje de, haitté de, endilla abas ókkol tuillé de asé né? Hé? Begairot ókkol, engoríyoré de asé, en lamba lamba gorí Mogoré maredde, feth furedde niki, sudir Mogor dol ókkol, sudir Mogor midiya ókkol, hé? Sóiyi koumolla bóli abas tulsó na, decór ei rifujir kemor mazé fottí din bodin hondila goríyoré munafek guruf ibá, doiyosor fuaindór guruf ibá de asé, hoto dhoilla, óilla doiyosai munafek ai hoto dhoilla, óilla mozlumoré zulum goredde, iínor abas ókkol tulí aiyó na, hé? Zitará tulér ítararé bicí cúkuriya gorí, ítaralla fottí thaimor mazé dua. Toi rifujir kemottu udda tulí aiyédde báiyaindólla bóliyoré, ítararé support gorón zorurot no? Ítararé support gorón zorurot to. Toi onorá de asé support goríba, e de asé báiyaindóre bol diyoré midiya, ar e de asé hás gorí aró abas ókkol tulí fán, hé, uggúa boine de asé abas tuillé de munafek guruf ibálla bóliyoré, e sur dahaitor bormacor guruf ibálla. Iíne fottí din e de asé maincór ges sur gorér, maincór beteri sur gorér, maincór sula sur gorí loi zargói, maincór góra sur gorí loi zargói, maincór deci batila sur gorí loi zargói. Toi ite aró de asé fuana fuana hotá hoór hosbir fuai diya. Ite bór dhoóñr hosbir fua óibo, dhoóñr magir fua ite. Buijjó né báiyain ókkol? Itar dhoilla eggúa ettór magir fua ar de asé foida dó noóibo de en buzá zar. Te ótolla ei magir fuaré de asé tinnó tinnó jáñçar bari mariyoré, iyóre fottí ezzone de asé tuáñrar siyára dehá noforibó. Endilla bidiyo mazé de asé bidiyo ibá kúliyoré tinnó tinnó jáñçar bari mari baade de asé bidiyo ibá bair gorí diba. Endilla goríyoré toi zetará ará de asé midiya, ei de asé zetará midiya ókkol asé, ítara Facebook ot oinno oinno zagar mazé, aze de asé bidiyo zeddúr lotá eddúr mazé, aze ARSU criminal bóli hoiyóre de asé, asé ítara fottí din crime gorér bóli hoiyóre de asé, lekí yián tulíyoré de asé agagura, ora de asé fura duniyai dekí zogói. E munafek guruf ibá, de asé, e munafek tonzim ibá. Hás goríyoré iín bicí nazayet, iín bicí zanar fuain iín, toi zanar fuain iíne de asé, toi e zanar fua de asé, ite gom óile kiyólla Bangladecór rifujir kemor mazé fun lagai dodde na, e Bangladecór mazé fun lagai dodde na, zolobtar sudir hosbir fua, e de asé silanor fua. Ite bór dhoóñr hánkir fua báiyain ókkola. Buijjó né? Ite bicí hosbir fua, itar dhoilla munafekor fua, itar dhoilla doiyosor fua, itar dhoilla óilla borgar fua, ite cúoror fua, ite cúoror zonom ite. Toi e cúoror zonomoré tinnó tinnó jáñçar bari mariyoré fura duniyair mazé declare goró báiyain ókkol. Buijjó né? Ite dhoóñr uggúa magir fua ite. Toi ite dhoóñr uggúa de asé hánkir fua ite, buijjó né báiyain? Januaror fua ítara, iínoré goruye sudi zonom diyé de, iínoré cúore sudi zonom diyé de, iínoré mucé sudi zonom diyé de, iínottú honókkan, ekkán de asé, ahol torika kessú nái, iín zanar fuain zettót, iín zana gorai gorai de asé, iín de asé, iín honó nom, iín honó mujahid ói no fare, iín honó Rohingyar de asé, somajor mazé tái no fare, iín Bangladecóttu tái no fare, Bangladecór government ye de asé, toóñca sar fán óiye. Ar Malaysia zaiyóre de asé drama uggúa gorí aiccé, ar Rohingyare besi ibálla bóli ore zuit gorí ore. Buijjó né? Iín Rohingyare repatriation goríbo de na, Rohingya loiyóre de asé, Rohingya loiyóre, Rohingyare arekka business gorí fare fán, bála gorí ore de asé, oinno oinno decót, zedún decót za, edún decór mazé business gorí fare fán, rasta iín gorí aibó. Iín goríbolla bóli ore foicá gole fán, e fán budget dhoóñr dhoóñr fán de asé Bangladec. Ecór mazé ei government e ham yián gorédde báiyain ókkol, buijjó né? Ador dahádde no, ador daháito bóli ore e criminal iínor essáte bútore de asé, aijja, de asé, tar ziya sorhar óiye de hotodin or aijja, ite de asé saáito bóli ore, fura sorhar mili ore baade refugee camp ot sók no foredde ne, fura duniyar mazé zai farer. Ar iín ki no dekédde niki? Hé, añárar maa boinaindóre de asé, e lenda funda gorí ore, zulum gorí ore, iyóre de asé, bolotkar gorédde. Iín dekér, dekí baade ehón social media zobana, ana Facebook gólile dekér, oinno oinno Twitter gólile dekér, beggín dekér, no ne báiyain ókkol. Te itará de asé, ei da, iín honó repatriation goríbo de no Rohingyare. Iín Rohingya e foicá emon dhoóñr óibolla bóli ore, e fottí zagar mazé hóbor ókkol tulé duwa. Toi acá gorí de asé, fottí zagat zaiyóre de asé, hotá iín hoibó, Malaysia first giyé, Cinat giyé, hotá iín hoiyé, baade de asé emon dhoóñr gorí dibolla, buijjó né? Ba, e de asé iín ótolla bóli ore hoóidde, ei munafekor fuain iínor jáñça loi ore de zuta loi, furoin loi. Tinnó tinnó bari di uggúa uggúa video bair goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.